Merry Christmas. Kan sal leuhleuh ding maw? Tuisun tiang cu tlai lam tiang poi lo, voi zet tam tuk ti um lo maw? Na lungawi maw? Lungawi pawl ziangtin nan um? Nan ni aw lo. Alright, tuisun kha Christmas ni ti thei lo kan um lo tiah kan zaten kan thei cio ding ih, Isaiah bung 9 cang 6nak ah ziang ti tilen, kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Amah cu in uktu a si ding ih, amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding, a ti. Hinain, cunah cun mangbangza Pathian, remruattu Pathian a si. Cun hmun dangah Isaiah sung thotho ah Immanuel, Pathian cu kan hnen a si ding, a hmin cu Immanuel tiah kawh a si ding ih, kan hnenah um tiah kawh a si ding, tiah a ti. Curuangah tuisun ah kan thutlangpi cu Immanuel, Pathian kan hnenah um timi a si. A hmin rori kha Pathian kan hnenah um timi a si. Cunah Pathian hi, Eden dum ah cun Pathian kha Evi le Adam hnenah a rak um ih, nain a tlansan sal, a rak vehvai hai ih thu a sim ta ih a tlansan sal tikah kumkhua in a umpi dah lo. Cutikah a um lo sungah Satan a rak thlem thluknak kha a si. Cun Pathian ih umpinak hi tu zumtu pawl in kan nitin nunnak ah biaknak in thupi tuk kan ruahmi cu program pawl khi thupi tuk kan ruat ṭheu ih, culole kan doctrine tla thupi tuk kan ruat ih, kawhhran pawl khuidah kan khawm, a si lo ziang kan tuah tuah lo timi thupi tuk kan ruat ṭheu ih, midang in ziang an tuah tuah lo ti tla kan buaipi ciamam ṭheu ih, a thupi bik kan nunnak ah Khrihfa nunnak ih nehtu nun kan nun theinak le, Pathian thutak minung ih sim thei lomi kan theih theinak cu Pathian kan hnenah um ih amah phuan suak lawngah a si. Lungawi hnamdaihnak, diriamnak taktak khal hi amah Pathian kan hnenah um lawngah a si. Cumi cu leitlun sakhuanak biaknak hmuahhmuah a um lomi si. Leitlun sakhua biaknak hmuahhmuah an simmi cu minung lam ih tuahnak lawnglawng si. Thil ṭha tuah aw, thil ṭha lo hrial aw. Thil ṭha tuah aw, thil ṭha lo tuah hlah aw. Timi lawnglawng khan zirhtirnak si. Cunah cun kannih Khrihfa biaknak danglamnak cu kanmah in Pathian hrangah ziang kan tuah ding ti si loin Pathian kha kan hnenah a um timi sawn si. Amah sawn in kan hnenah um ih kan hnenah kan sung in hna a ṭuan sawnmi si. Kannih Khrihfa zumnak danglamnak cu. Cutikah tuisun ah Pathian kan hnenah a um timi kha thutlangpi ah kan hmang ding ih, himi kan sim duhmi cu Israel thuanthu kan zoh selen, Pathian an hnenah umnak hi an ral nehnak bik a si. Israel pawl thuanthu kan zoh tikah Pathian an hnenah a umnak hi ziangvek lai khalah an nehnak, ral hmuahhmuah an nehnak hi Pathian hnenah umnak an si. Cun Pathian an hnenah ummi kha an daithlan ih Pathian in a kiansan, a tlansan tikah cun an nunnak ah harsatnak a phunphun an thleng. Cun Israel pawl ziangtik hmanah an thuanthu ral an sung dah lo maw? Babylon sal an tannak khalah anmah ih an ral a cak tuk ruangah an sungmi si lo. Pathian an dungtun ih curuangah Babylon sal ah kum 70 sung ka lo ret ding a ti. Thawng ka lo thla ding, Pathian thawng tlakmi a si. Thuṭhentu bung 6 sung khalah kan siar ih Bawipa ih hmaiah Israel mi pawl an sual lala ruangah Midian mi pawl ih kut sungah Bawipa in kum 7 sung a umter a ti. Leitlun neinganzi tema pawl, philosopher pawl maw, social scientist maw, ziangvek an nei, an si khalen an thuanthu an sim dingmi cu Midian pawl an cak tuk ih Israel pawl an sung ih, an hruaitu ṭha an nei lo ih, Joshua thih hnuah Moses a thi, Joshua a thi, hruaitu ṭha an nei nawn lo ruangah ral an sung ti an ruat ṭheu ding. An sunnak kha Midian pawl an cak tuk ruangah a si lo. Pathian an dungtun ruangah Pathian in kum 7 sung Midian kut hnuai a retmi a si. Israel, Babylon le Babylon siangpahrang kut hnuai Nebuchadnezzar hnuai ah kum 70 an ummi kha leitlun mi pawl an sim ṭheumi cu Babylon siangpahrang cu khalai ah super power, global super power si ruangah Babylon sal ah Israel pawl an sung ih, kum 70 sung Babylon pawl in an uk ti an sim. Asinain Bible a simmi cu Israel pawl an cak lo tuk ih Babylon Empire a cak tuk ruangah kum 10 sal an tangmi si lo. Bawipa rak sim ciami cu Egypt zam ih ka lo hruai suak ih ka dung in tun, nan dung in tun ruangah kum 70 thawng ka lo thla ding a ti. Israel pawl kha Babylon kum 70 a tantermi si. Cu ihsi ih Babylon si an a kir salnak khal kha Cyrus a hmang ih Babylon Empire kha Cyrus hmangin a run siatsuah ih, cuticun Cyrus in an ramah tlung sal dingih Pathian in Cyrus a hmanmi a si. Neinganzi tama hmuahhmuah Pathian kut sungah a ummi a si. Leitlun super power pawl Pathian kut sungah a ummi a si. Cunah cun Israel pawl ih an nehnak dingah khan a thupi bik cu Pathian thu in um ih Pathian hnenah ummi lawng kha an nehnak, an luatlazi, independent, life satisfaction khalah, hlawhtlinnak, success hrang khalah an nunnak hrampi bik si. Pathian a thei zotu, Pathian a hrilmi, Pathian mi pawl hrangah nehnak cu Pathian an hnen, God with them, God with us. Cumi cu nehnak si. Cun Pathian in hitawk ah kan zoh, tahṭhimnak kan zoh ka duhmi cu Exodus sungah Pathian in Moses kha a kawh tikah, kum 400 sung Egypt sal ah an tang ih Moses Pathian a ko ih, "Hey Moses, Egypt ah Israel miphun pawl, ka miphun pawl kha na va hruai suak ding," a ti. Wow, Moses cun, "What do you mean?" Ziang si na sim? Egypt ram siangpahrang Pharaoh cu cak tuk si, an ralkap a cak tuk si. Anmah ka ṭih, ka tlanmi si. I am a refugee. Then how can I go back to Egypt? Ziangtin Egypt ram ah ka feh ding ih Egypt ram mipi pawl ka hruai sal thei ding a ti. Pathian ziang a ti, "Phang hlah Moses, tangka tampi ka lo pe ding. Bulldozer, vanzam, F-35 vanzam thawn na va kap ding," a ti lo. "Hriamhrei tampi ka lo pe ding," a ti lo. He never say anything. "I will be with you. That's more than enough. Pharaoh neh theinak nih nan hnenah ka um ding. Cucu a tawk a si," ti. Pathian thangṭhat si ko seh. Come on, zumtu unau pawl. Kan in fimnak nei deuh sehla tiah kan ruah ṭheumi, kawhhran upa ṭuan dingin fim ca thiam deuh ding na tiah kan ruat ṭheu. Unau ṭha nei ding na, bawmtu ṭha nei ding na, oh, kan ti. Mino hruaitu si dingin, oh, ca thiam deuh ding na, asilole thlarau mi deuh ding na ti vek kan ruat ṭheu. Pastor ṭuan dingin kei tla ka rak ruat ṭheumi fel deuh ding na tiah ka rak ruat ṭheu. Pathian ziang a ti, Egypt ram Pharaoh kha tluk a cakmi super power si khalai fangah Moses in Israel pawl Egypt ram sal an tan lai kha, khalai leitlun global super power cu Egypt a si. Pharaoh ih uknak si. Cumi ah va fehter in Pharaoh kut hnuai sung Israel pawl hruai suak ding khan Pathian ih a pekmi cu ziang a si ti le, "Hey, na hnenah ka um ding," timi lawng a si. Cun Moses in hitawkah Exodus 33nak kan siar silen, cutikah Moses in Pathian hnenah, "Keimah cu zoso ka si? Egypt ram ihsin Israel mi suakter dingah Pharaoh hnenah ka va feh ding cu, oh, who am I?" Pathian hnenah a timi cu, "Keimah ka um ding ih a lo thlahtu keimah ka sinak a langtertu cu himi hi a si ding. Egypt ram ihsin Israel mi pawl na suahpi tikah hi tlang parah hin in pe ding a si," a ti. Kha, "Keimah ka um ding," a ti. Ziangtin Pharaoh hmaiah kei ka ding ding? Ziangtin si kei Pharaoh hmaiah ka ding thei ding e? Wow, I am a refugee. Ka ṭih si, Pharaoh cu cungah ka tlanmi si. Phang hlah, keimah na hnen ka um ding. That's more than enough. Na hnenah ka um ding, cumi cu a tawk a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuisun ah na hmailam ih thil a ummi hmuahhmuah kha a caan caan na ruahhar mi tla um men thei. Sumpai thu, taksa damnak thu, hnaṭuan thu, innsang thu, ziangvek na nun thawi pehtlai kha Pathian in na hnenah keimah ka um le, that's more than enough. Cucu a tawk zo si a ti. Gideon hnen khalah ziang a ti, kum 7 sung Gideon le Israel pawl kha Midian pawl in an rak uk ih, hinah ziang a ti le, Pathian in Gideon kha ko, "Hey Gideon, strong man." "Wow, what do you mean, strong man?" Mi cak, mi ralṭha. Ani kha refugee ve si, sasa kung hnuai ah a rel ih, grape fang rak cil rero kha si. Cule Bawipa in ziang a ti. Cule Gideon, "Sikhalsehla Bawipa, ziangtinso Israel cu ka luatter thei ding? Manasseh hrin lakah ka sungkhat pawl cu a ṭawnṭai bik an si. Ka sungkhat lakah kei hi mi farah nauta bik ka si," tiah a ti. A hrekkhat cu victim mentality an ti Mirang ṭong in cu. "Keimah cu ziang ka si lo e, ka nu le ka pa ka zumtu an si lo e, kei cu e khai ka si." Mah khi puhmawh ding kan hawl ciamco ih kan minung lam kan zoh awk tikah kan ṭhang thei lo. Keimah tla ka rak si, cumi kum reipi sal ah ka rak tang. Keimah ruahnak sal ah ka tang. Pathian ih ṭongkam hnakin keimah ruahnak ka rak zum sawn. Pathian ih ṭongkam hnakin keimah i nautattu pawl le keimah i siatnak reltu pawl le i namthlatu pawl ruahnak kha thupi ah ka rak ruat sawn ṭheu. Cu rawngbawl in ke ka kar thei dah lo. Gideon hin ziang a ti, "Wow, Kei cu e, ka miphun khal hi phun nauta kan si, kan unau lak hmanah kei cu nauta bik ka si e, kei cu laktlak ka si lo, Laimi pawl kan hmang zet tiah. Nan thei ṭheu maw cu ve? Mi hmai hung din sermon zik le, "Hei, kei cu maw, sermon ka thiam lo nain ka run sermon hnik kei maw, ka zirnak an ni." Khawm ṭiak ve ten sermon thiam lo pa tiah an thinheng ding cu kha vek kha. Solo vek tla khi maw, mino hla solo nan theih le an ti ṭheu khi. Kei cu solo ka aw ṭha lo nain, ai, a san sawn rak ngai uh la an ti. Khi khi an ti taktak lo, an han sawng mino kho. Khawm ṭiak ve ten, "Hei, solo thiam lo nu, aw ṭha lo nu," tiah an thinheng ciang am ding. Nan rualpi ṭha man lo hua thlu ding. Ka ti sun Laimi pawl kan hman cekmi cu, kei cu e, kanmai thuanthu kan zoh i, kan dunglam thuanthu kan zoh i, mi nautatmi ka si, kei cu ka palh tam tuk, ka mualpho tam tuk ti, kanmai mualphonak, kanmai cah lonak kha kan lu ah tumpi ah kan ret i, Pathian i cahnak in umpinak kha kan theihngilh ṭheu ruangah zumnak kha kan ṭhan thei lonak si. Mizan ah tuizing tiangah leitlun in ziang lo ti kle, Jesuh Khrih Pathian a hnenah um kha tawk zo, Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian ziang a ti hi nain, meithal ka lo pe ding ti lo, degree ka lo pe ding ti lo, fimnak ka lo pe ding, unau ṭha ka lo pe ding ti lo, tangka tampi ka lo pe ding ti lo, na, Gideon nih ziang a ti le, asinain Bawipa, keimah ka lo umpi ruangah na tuah thei ding a ti. Because I will be with you and you will defeat your enemy, Midianites pawl, a ti. Kannih cun Laimi pawl kan puh maw ni, ka aw ṭha deuh sila, hla ka sak ding, fim deuh, ca thiam deuh sila, sumpai nei deuh sila, ka thuanthu tla rak palh mal deuh sila, fel deuh ding na, kanmah minung lam kan zoh, Pathian i kawhnak aw kha kan hnaset kan tun ṭheumi si. Tuisun zumtu unau pawl, Israel miphun pawl hi zumtu pawl hi kan zohṭhim dingah Pathian i a lungput a cangvaih dan kha a zirhmi si. Cuah mi cak pawl Pathian a hmang lo i, mi cak lo pawl, mi cak pawl, mifim pawl mualphoter ding i, mi ṭawnṭai pawl hman ṭheunak si. Paul le thei fiang tuk tiah, kei khal hi ka porh aw ding hman sila, ka cah lonak lawng si, ka suan ding ka nei ti. Cutikah keimah cak i ka ruah awk laifang ah, fim i ka ruah awk laifang ah cun, kawhhran siatsuah tuk ka rak cang, Pathian dodal tuk ka rak cang i, sinain tu cu keimah cu zero, I can do nothing. Pathian tel lo zianghman ka tuah thei lo i, asinain amah sungah cun keimah a sung i umtu ruangah ziangkim ka tuah thei tinak a si. Cun Joshua hnen khal kan zoh ning maw? Joshua kha a fel tuk, a cak tuk ti nan ruat pang kei. Joshua bung 1 cang 9 ah, "Cak zet le ralṭha in um aw, ti ka lo pekmi thu hi ziangtik hmanah hngilh hlah, ṭih hlah, na thin nau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding," a ti. Ṭih aw hlah a tinak kha na cak, na ban tha cak, ral na thiam tuk a ti lo. Ṭih aw hlah a tinak kha na unau ṭha na nei, Israel pawl an lo ṭan tuk, an lo bawm tuk a ti lo. Rualpi ṭha na neipi tuk a ti lo. Nangmah education, knowledge, intellectual capacity a si lo. It's not human, social, political power. It's not financial power. It's not strategic power. It's because I will be with you and you will defeat any enemy ahead of you. Na hmai ummi ral hmuahhmuah na neh thluh ding tinak si. Israel pawl ral an nehnak kha ziang dang hman sila Pathian an hnen i a um ruangah a si. Zumtu unau pawl te, tuisun ah Pathian i umpinak hnakin beiseimi nan nei lai maw tuisun ah? Pathian i a huat tukmi cu amah rinsan lo i leitlun thilri rinsan, minung rinsan cu Pathian a hua ti. Voi tampi kannih hi keimah ka sual tuk ruangah Pathian i ngaidam thei lo tiah kan ruat ṭheu. Na sual tuk, ka sual tuk ruangah Pathian kan hrangah a thimi si. Nangmah sawn in, "Amen, Bawipa," kan ti thei ding kha thupimi si. Cutikah Israel pawl khan an rak ruah ṭheumi ziang si ti le cu, a rei a rei vitek Pathian umpinak kha a ṭongkam pawl an hngilh i, khai minung power an ruat a rei a rei vivo tikah an biaknak an rinsan i, Jesuh Khrih leitlun a rat tikah Pathian an hnenah ummi kha an thei nawn lo. An lakah Pathian a tlang rero nain an thei nawn lo. An hmu nain an hmu thei lo. An mit an meng nain an hmu thei lo. Their eyes open, but they can't see. They look, but they don't see. Spiritual blindness. Corinthians sungah ziang ti le, "The power of the Lord of this world blinded their eyes," a ti. Leitlun uktu pan an mit a cawttir ruangah thlarau lam thil zianghman an hmu thei lo. They cannot see invisible hand of God. Tuisun te nangte zumtu unau, na nunnak ah Pathian in lam lo hruainak na hnenah umtu hmu thei lo khawn mitcaw in na um pang maw? Thihnak nunnak karlak ah lo humtu Pathian, kan kawhhran sung kan zoh sile kum 10 tuisun ah a si thlang. Kum 10 sung Pathian i in hruai dan ka hmuh, ka zoh tikah Pathian i mangbangza a si ka ti. Kan hnenah umtu Pathian i a um timi hi keimah ka um timi hnakin a hnget sawnmi thutak a si ti ka thei. Nang le kei kan umnak cu reilote hlo men ding kan si. Cudah cun tuihsun zumtu unau pawl, Israel pawl vek si loin Jesuh leitlun a rat laifangah biakinn a feh khale an thei lo, mina a tidam khale Pathian an hmu thei lo. Sabbath ni ah mina a tidam tikah, mithi a kaihthawh tikah, hi pa hi zo so si, Sabbath ni ah hi pa hi a sia, bawhchia hi an ti. An hmuh theimi leitlun biaknak sakhuanak nunphung lawng an hmuh thei tikah, hi pa hi a ti, Pathian ih hnaṭuannak kutcak an hmu thei nawn lo ih, anmah sakhua biaknak sung lawng mit in a mit a caw ṭheh. Tradition lawng an uar. An nunphung sal an tang tikah Pathian kutcak an hmu thei nawn lo. When he heals, they can see only breaking the laws of the religious principles. They cannot see God working in through him. Kan nunah zumtu unau pawl, Laimi tampi Pathian kan hnenah ummi hmu thei lomi, kan lakah umtu hmu thei lotu tampi um. Pathian cun leitlun sakhua biaknak cun an uar zetmi pawl cu ka sim zo khi voi tampi ka sim ṭheumi program pawl a ṭha an uar zet ding, program, successful program, biak ding ṭha, program ṭha, puai ṭha ṭha. Sihmanhsehla Pathian kan hnenah umtu kha kan ṭhelh a si ahcun a zaten kan ṭhelh ṭheh a si. Cun Bawi Jesuh in ziang a ti? Hinah amah in fapa a hring ding ih a hmin cu Jesuh tiah a sak pei, ziangahtile minung pawl kha an sualnak ihsin a run suak ding a si, tiah a ti. Cule ka thupekmi hmuahhmuah thlun ding ih va zirh uh, hngilh hlah uh, san a cem lai hlan lo, nan hnenah ka um ringring ding a ti. Jesuh Khrih in kam ciami cu kan hnenah kumkhua in ka um ding timi a si. Hebru sung khalah ziang a sim tile, Hebru sungah tangka duh tuk hlah uh, nan neihmi nan lungkim uh, ziangahtile Pathian in ka lo tlansan lo ding ih ka lo hnong lo ding a ti. Cunah ziangtik lai khalah ka lo tlansan lo ding, ka lo hnong lo ding titu Pathian kan nei si. Tuihsun ah ziang nang teh Christmas puai ah ziang na duh bikmi? Cun Pathian kan hnenah a um a langnak dingah thil pathum ka sim duh, tawi thei bik in. Pathian na hnenah um cengmang a si ahcun a langnak dingah number one na ret ṭul. Mizan tuiṭum ah kan nolh leuhleuh mi si. Tuihna tlangval pawl ka lo sim hai ding maw? Tuihna fala tleirawl tete kan nei hi, Genevieve te phuai tleirawl te, Lai ṭong cu tleirawl kan ti maw? Zaten ka lo sim ni, Genevieve hi nupi a duhtu pawl cu amah lawng hi number one an ret ṭul, nunau dang hmuahhmuah hnakin maw? Si lo maw ti Genevieve? Right? Ruby si lo maw? Tlangval pawl ka lo sim, Ruby hi nupi ding a duhtu nan um sile, Ruby hi number one nan ret ṭul, amah nunau dang a pahnihnak a duh lo ti ka lo sim ding. Cule thotho fala pawl ka lo sim ding, Pa Piang kha, Freeman khi pasal nan duh sile, amah khi pakhatnak nan neih ding lawng a si. A pahnihnak ding a duh lo. Jesuh Khrih kha na nunnak a cangvaihnak ding ahcun, he cannot be second to anything. Pakhatnak a si ṭul, top priority. Na tikcu hmannak ah, na sumpai hmannak, na ruahnak, na thinlung suah, na ruang pumpi hrang khalah, leitlun American principle, a culture a si lo, global culture a si lo, human society principle a si lo. Number one priority cu what the Bible say, what God's word say. Pathian in ziang a sim timi kha na nunnak lo uktu, na nunnak lo hruaitu, number one a thu, amah kha Pathian thu kan ret ding, cumi cu Pathian a duhmi si. Number one a si ṭul. A pahnihnak cun amai dungthluntu kan si ṭul. Kan um tlang te ah nupa kan feh tlang thei lonak cu zohman kan thlun aw thei lo ruangah a si. Si lo maw tiah? Pakhat kan thlun awk thei a ṭul. A pathumnak cun Pathian na hnenah um tikah hnaṭuan ding a um ding a si. Na hnenah um menmen dingah a um lo, hnaṭuan ding nei a rami a si. Ziang Pathian cun mah pakhatnak tuisun kan simmi tuisun netabik si ven, tuisun ah kan Christmas ni ah tuisun crusade khalah netabik khaikhawmnak cun Pathian a duh biktu, na duh bikmi a si lo le pahnihnak a cang thei lo. Pathian cu number one priority si lo le pahnihnak a cang thei lo. Cumi cu kan nunnak ah Pathian in phutmi a si. Na ruahnak sungah na nunnak number one pakhatnak a si a ṭul Pathian cu. Innsang ah buainak tampi cu ziang si ti le, nupi pawl le an huat zetmi cu nupi hnakin nunau dang ngai poimawhmi pasal in a neih tikah an hua tuk. Si lo maw tiah? Nupi nei cing ih, social media ah seh, hnaṭuannak ah seh, nupi kiang ih um hnakin nunau dang ih um ih nuam an ti tikah cun nupinu pawl hrangah an thinna a lawh lo. Pacang pawl ka lo sim ding maw? Na nupi kiang ih um hnakin nunau dang pakhat kiang ih um in na hni tam deuh si cun na nupi cu thinheng zo ti thei mio. Na nupi kiang um le me biau biau in rawl suan thaw lo ti ko an ti ringring. Sa nunau kiang, dang kiang Spanish maw, zo maw, Mirang maw, dum maw, Lai, Falam a si tikah a kiang hnaṭuannak hni rero, hni rero. Ti vek nu maw kho, ngai nu maw kho. Ziang tin in sang nuam thei ding. Just phone sungah an beh aw ciamciam, hni kur ko ciamciam. Nunau tla cu vek pasal kiang um le cu hlir, hai, rawl io. Sawl sawn le paih tlek tlek in. A sian man hnaṭuannak mipa dang kiang um le hni kur ka, hni kur ka lung awi em, cia vek minung an um. Kha kha kan thinlung uire zo tinak si. Ka sim cu san sawn cu Pathian na duh bik, Pathian kha number one an ret i Pathian kha na lungawinak bik, na nomnak bik khal kha Pathian a si ṭul mi si. Cun miburpi lakah thlacam le miburpi lakah Pathian thu, Pathian biak lawng si lo, nangmah te Pathian na biak ding kha thupi mi si. Nangmah te Pathian thawi pawlkom ah number one ah na duh bik, na caan awl hmuahhmuah Pathian thawi um tlang kha na duh bik, pakhatnak na ret ding Pathian a duh mi si. Cunah cun Pathian na hnenah a um ti a langnak dingah cun na nupi nakin Pathian kha number one ret ṭul, na pasal nak number one na ret ṭul, na fate nakin Pathian kha number one na ret ṭul. Cu voi tampi ka simmi ka nolh sal ning ti sun ah, Billy Graham khal in rak simmi cu, ka nupi number one si lo, Jesuh ka nunnak number one si. A nupi khal in timi cu ka pasal number one, Jesuh number one si. Number two ah ka nupi, number two ah ka pasal si an ti aw ve. Cutikah leitlun vanram vek innsang an din theinak si. Tangka hmannak ding khalah kan motor bill, kan inn bill, leiba dang hmuahhmuah ah Pathian hrangah number one kan ret thei ṭul. Cutikah nan income khal kha Pathian lo kilven sak ding. Hmailam ah a ra lai ding lo kilven, nan hnen ih um cia khalah Pathian lo kilven sak ding. Cumi kha a principle kan thei lo ṭheu voi tampi cu, ai tuiṭum cu kan income mal deuh ih thawh ṭhen ṭha ṭhen kha pe lo an vun thup ṭet ṭo sila. Kawhhran ih pek ding an ti zat kha pe lo tein kan sup kan an ti tikah khai tangka nan hman suahmi kha thluasuahnak a si dah lo ka lo sim ding. Kan dungah na ka cawn ai na ra, a simi ka thinlung tang zetmi pakhat cu ziang si ti le, Pathian in Eden dum ah ei ding tampi theirah a pek a ti. Theirah a pek zate nan ei thei, a lai theikung pakhat nan ei sin nan thi ding a ti. Cuvek nitin te kan nunnak ah Pathian in thluasuah in pek ding tampi um nain, amah hnen kan ken kir sal ding kha Pathian in in pek telmi um a ti. Cumi kha Pathian in kan ken nawn lo tikah khai kan kut sung kan retmi kanmah hrangah camsiatnak a cang ṭheu. Pathian in camsiat si loin kanmah kha kan neihmi pawl kha Pathian kut ah kan hlan lo tikah Satan a duhtawk ih siatsuah theimi a si. Cunah kan nunnak number one priority timi cu ziang so um zia, kan thinlung kan ruahnak kan ruah bikmi ziang a si. Nan ruahnak bik hi lo check sila, zuk a lo zuk si ziang nan ruah bik ke. Cunah hrekkhat pawl khi tuiṭum ah California meisa khang tikah khan nunau nu pakhat khi motor hmailam ah meisa kang laipi kha motor a mawng ka zoh tikah, "Oh my God, God help me, Bawipa i bawm aw, Bawipa i bawm aw," ti thla cam ciamco. Cunah zumtu pawl kan danglamnak cu, kan vanneihnak cu, Pathian a ruat lem lomi kha harsatnak hmakte duk ti kan ton tik Pathian kan ko ṭheu tiah. Cunah harsatnak kha Pathian thluasuah ko si sawn. Pathian hngilh ih innsungsang ah Pathian ziang siar lo ih pahnih pathumnak ret ih nuam zet na um hnakin Pathian duh sawnmi cu mitthli tla cingten leitlun mi in lo nautat rero khalah Bawipa, nangmah lawng pakhatnak ka lo retmi si, na ti thei kha Pathian duh sawnmi si. Pathian pakhatnak na ret a si ahcun leitlun na thuanthu ziang vek si khalen, fimthiamnak na nei maw nei lo kha si len, tangka ziang na nei maw nei lo kha si len, leitlun mi ziang na thu lo sim kha si len, leitlun mi zohman in Pathian number one na ret si, zohman a dawisuak thei lo. Joseph kha a unau pawl in an zuar ih Potiphar nupi in thuphan a pu ih, cukhalah sal a tannak kha Pathian a umpi, social status ah Pathian a buai lo. Kan ih Laimi pawl cu Pathian ih a duh cuang ding tiah kan ruatmi cu hmailam ah necktie or thu sim ṭheutu pawl, kawhhran deacon upa pawl, nubu hruaitu maw, president, secretary vek, title vek kan pe aw ciamco, kha kha Pathian a duh cuang, upat cuang dingah kan ruat ṭheu. No, Pathian ih a duhmi cu Pathian number one a rettu pawl kha Pathian a duhmi si. Pathian number one ret ti cu Joseph kha ziangti a pu le a nunnak, a pumcawmnak hnakin number one ah Pathian a retmi si. Hei, ziangti so Potiphar nupi a thlem tikah, "How can I do such a sin against God? Any sin is against God." Pathian number one na ret seh, sualnak na tuah thei lo ding. Ka thi le ka thi lo, ruk kha na ru thei lo ding. Rukruk cu Pathian dodalnak a si. Thuphan per cu Pathian dodalnak a si. Cunah cun thil sual hmuahhmuah cu Pathian dodalnak a si ruangah Pathian Bawipa ih duh lo zawng ka tuahnak cun ka nun lo hi ṭha sawn ti, tinak a si. Pathian kha number one tu nangmah nunnak hnak ih a thupi sawn na ret ding. Cunah Jesuh in ziangti amah ih nunnak a humtu cu a sung ding a ti. Ziangahtile, nangmah nunnak na hum rero khale, hell ram lawng ah na thleng ding, vanram na thleng thei lo. Cun Pathian kut sungah na hlan tikah, ziangtik hmanah na sung dah lo ding, a lo humsaktu ding ruangah a si. Cun Pathian number one na ret si ahcun, na nunnak, na ruahnak sung khalah, na ziangkim khalah, Pathian hi number one ret ti cun, na kai suakmi khal kha Pathian tam bik ding. Na thinlung na duhbik kha Pathian duhmi tuah a si ding. A pahnihnak ahcun, Pathian thawi kan um tlangnak ding, kan feh tlangnak ding ahcun, Pathian lo umpinak a tak i hmual nei ding ahcun, a dungthluntu kan si a ṭul. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei ahcun, zokhal in keimah i dungthluntu nan si kha a lo thei ding a ti. Va feh law, Thuthang ṭha va sim uh, dungthluntu va tuah uh a ti. Tulai kan i modern Christianity cun Jesuh Khrih dungthlun loin vanram kai theih tiah kan ruat ṭheu. Dungthluntu ṭha, disciple, si hmaisa loin hruaitu si tla kan tum ṭheu. Dungthluntu ṭha si hmaisa loin hruaitu si tla kan tum ṭheu. Dungthluntu ṭha a si lomi vanram kainak lamzin um lo, Bible vek kan zoh selen. Disciple, dungthluntu pawl khi Bible in ziang ti le, disciple pawl khi, dungthluntu pawl kha Christian tiah an rak kawhmi a si. Tulai san ahcun member a lut pohpoh kha Christian tiah kan ruat thluh men. Jesuh Khrih dungthlun timi cu amai duhnak hrangah a nung i, mai duhnak tantai, Jesuh Khrih duhnak hrangah a nun a si. Cun ahcun kan nunnak ah ziang si thupi. Jesuh Khrih a dungthlun dingah ziang in phutmi. Jesuh Khrih in a dungthlun ding in phutmi thil dang tampi um lo. Thil dang tampi um lo, mai duhnak tanta a si. Oh, kan i Laimi pawl Jesuh Khrih dungthlun ding cu training tampi na kai cu, crusade camping na kai ṭul kan ti men thei. Degree, Bible degree in ca na thiam tam ṭul, oh, thil tampi na tuah ṭul kan ti men. Jesuh in ziang a ti, zokhal ka dungthlun duh cu mai duhnak tantan ka dung i thlun seh a ti. Nangmai ṭha na timi, nangmai ruahnak, nangmai tisa nomnak hnakin keimai ka lo hruaimi hi kumkhua i a hmun dingmi timtuahsakmi ka lo nei ruangah nangmai duhnak kha thlun hlah aw tinak si. Jesuh Khrih dungthluntu ṭha si hmaisa loin vanram kainak ding lamzin um lo. Jesuh Khrih dungthlun, vanram a kai ding hmuahhmuah Jesuh Khrih dungthluntu an si. Cun kan nunnak ah dungthluntu kan timi kan i Laimi pawl kan rak ziraknak a famkim lo zet i. Membership kan si hnu cun voikhat kan piangthar ti cun a tawk te kan ruat ṭheu. A piangthar taktak Pathian fate tak cu an nun tu lut awknak kawhhran sungah Pathian i program sungah an nun hlan awknak nei in thluntu ṭha an si. Na nunnak ah Pathian i a lo umpinak a phuansuaknak dingah cun a dungthlun ṭha na si ṭul. Pathian i tuah ding a timi hmuahhmuah tuah in, tuah lo ding a timi hmuah tuah loin, amai umter lo duhnak hmanh um ringring in, na neihmi caan, na ruahnak, na thil, na ruang pumpi kha amah duhnak ah pek ding kha Pathian duhmi a si. Cun khalam ah zumtu pawl kan umnak ah, kan hnenah Pathian a um ti a lang thei lonak tampi ziang si ti le, kan karlak ah kan tlansan thei lomi kanmai duhnak ruangah a si. Na duhnak kha na tlansan thei lai hlan lo cu Pathian na umnak na phuansuah. Na tlansan lo nitin te cu ahcun na thih tir lo si ahcun na nun Pathian a um timi kha voi tampi a lang thei lo ding. Nangmai duhnak, nangmai ruah, nangmai hmuhmi hmuah tantan, Bawipa nangmai duhnak siseh kan ti thei lawngah Pathian kan hnenah phuangsuak awmi si. Tuihsun ah ka sim sal, ka sim zomi ka nolh sal duhmi cu, nan nunnak ah a ṭihnung bik hi midang an si lo, Satan an si lo, leitlun an si lo. Na tlaksamnak si lo, na cathiam lonak si lo, na ṭong thiam lo si lo, na sumpai dinhmun si lo, social legal status si lo i, sungkhat tam na nei maw nei lo maw, tuihlan na thuanthu sia si lo. Leitlun na hrangah ṭihnung bik cu nangmai tisa i ruahnak, duhnak, hmuhdan tomtan i na tanta thei lomi sawn kha a si. Cun total surrender, Bawipa, keimah ruahdan, hmuhdan, pomdan si loin, keimah tumtah si loin, nangmai duhnak sawn ka nunnak ah Bawipa nangmah lal hram na ti thei si ahcun, nan hnenah Pathian i umtu kha a phuangsuak ding i, mangbangza na nunnak a cangvai ding. A pathumnak ahcun ziang Pathian nan hnenah um selen, ziangahtile Pathian kan hnenah um tikah, Laimi pawl in kan hnenah um timi cu kan ruahnak ah san a nei tuk lem lo, ziangtin a um ding. Pathian um, kan hnenah um sele ziangtin kan ming, kan nuam aw ding maw? Pathian kan hnenah um tikah hnaṭuan ding i ummi a si. Thlarau Thianghlim kan hnenah um tikah, it's one God is with us always, just always with a mission to do something, to complete something, God's purpose, God's plan in our life. Kan nunnak Pathian a um timi cu, He doesn't come to sit with us and to stay with us and enjoy life and sit idle. He come and stay and live with us every day for His mission. Kan hnenah um tikah tumtahnak thawi a ra i, cui tumtahnak hnaṭuanmi ṭuansuak ding a ra ringringmi si. Cun Christian zumtu pakhat ṭhanti nei lo, Rawngbawlnak ke kalsuak dah lo si cun Pathian in na hnenah ummi kha a cangvai thei dah lo ding. Pathian cu a cangvaimi si ruangah a si. Ziangahtile kannih cu Laimi pawl in Pathian kan hnenah um cun biakinn sungah nuam maw, ṭha maw, ṭha, cumi kawhhran lenglam ah rawngbawlnak kan ruat nawn lo. Tirhthlah bung 1 cang 8nak ziang, sikhalsehla nan hnenah Thlarau Thianghlim a um tikah, a thlen tikah, huham cahnak thawn nan khat ding ih ziang an tuah? Inn sungah nan to men ding ih zarhtin ah nan paih caan caan nan khawm men ding ti maw? Inn ṭha lo ṭha nan nei ke, hnaṭuan ṭha nan nei ke, ca nan thiam ke, nupi pasal ṭha nan nei ke, motor ṭha nan nei ke, biakinn ṭha nan nei ke, nan program nan praise sum nuam ke, music ṭha nan nei ke, nan carpet a ṭha ke, nan inn a hlum ke, a ti maw? No. Pathian nan hnenah um tikah amah hnaṭuan ah mission hrangah a si. Come on, amen. Come on, amen. Curuangah cun nangmah kha karsuak awla tuni ah Pathian a ummi kha Pathian ziang ha tuahter lo duh.